Hei, Olli on siin ja tagasi E34 juures. Nüüd see video peaks teoreetiliselt olema kiire ja halb, sest et mul ei ole mikreid ega valgust kaasas, aga siiski on see tähtis. Mida me täna teeme, on siis see, et E34 on tegelikult tuleohtlikud ühest kindlast kohast, milleks on siis see kliimamõõk või resistor või kuidas iganes, igal autol on erinev. Ja vaatame ära, kuna minul kliimat kerides on ainult 1 aste, siis igaks juhuks võtame välja, vaatame, milline mul on, et ma tean õiget asemele tellida. Ja siis omanik pakkis mulle kaasa ka salongi filtri, vahetame selle ka ära. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Nüüd auto on mul juba ilusti sisse aetud, seisis ta mul nädal aega õues peale viimast eskapaadi koos Gerdaga. Ja paugupillon, pole midagi halba öeldana. Nii või naa tahate Cold Starti, muidugi ma võtsin selle Cold Starti videolinti ja siin see on. Aga alustame siis sellest kõige olulisemast asjast, mis on siis selle kliimapaneeli resistor. Nagu näha, siis ma panin ka ilusti raadio kinni, ostsin siia vahele antenni ja adapteri, lõin ta ilusti sinna siis ära. Aga see kliimaresistor on siis siin juhi pool ja on siis üks ristpea kruvi, tuleb eemaldada ja siis kogu see vaiba osa. See tuleb välja ja seal taga peaks ta peidus olema. Täpselt nagu Kirsika videos on siin ka Kirsika sidurisilindri videos, siis täpsustuseks on siin ka päris halvad kaadrid, aga elame üle. Hopsti. Igas on näha siit. Ja kui me nüüd vaatame siia kliimapaneeli taha, siis seal kohas on see sinine asi, minu kliimaresistor. Selleks, et välja saada, on mõlemal pool mustad asjad, mis hoiavad teda oma kohal kinni. Mingid klemmid saavad niimoodi te kätte, et nad isegi võtab pistikud küljest ära. Ma kahtlen, et ma nii kõva vana olen, aga proovime, mismoodi ma ta siit kätte saan. Ja kui see pedaalide kate siin natukene segab, võib-olla võtaks selle äkki ära. Ei pea toda ära võtma. Sa kuksid ümber. No nii, nagu näha, siis see on oma koha pealt väljas. Ma kogemata murdsin ühe kõrva sealt pooleks, aga pole hullu. Koos sellega kukkus igasugust sodi ja pahna siit välja. See ei näe ise kah kõige puhtam välja, nii et võtame ta siit oma kohalt ära ja näikse korraliku valguse käes, milline ta on. No nii, siukene on see pahalane, kes pidavalt põletab siin pämme maha. Siin on näha, et ka minu oma sees on ilusti igasuguseid kuivanud lehti. Need vedrud kõik siin on, siin vedru vahel on mingisugused imelikud asjad juba, kuivanud asjad. Ja vahetame välja, tellime uue, lööme sisse ja siis võiks salongi vent olla
kui mitte töökorras, siis vähemalt mitte enam tuleohtlik. Nüüd siit alt seda paneeli ei pidanudki eemaldama, siit pedaalide kohalt oleks olnud rohkem tüliks kui midagi muud, sest et tal on siin siukene, ma oletan, et see on vist mingi sisetemperatuuri andur või midagi on siin küljes ja siin on ka õhuvool kõik, et ma panen lihtsalt nüüd kruvid tagasi ja lasta jääda, rohkem see meid ei morjenda. No nii, nüüd oleme siin teisel pool. Aeg on ära võtta siis või ära vahetada salongi filter. Selleks on meil vaja siis eemaldada kinda laegas. Siin taga on mingisugused 2 klippi, kui ma nüüd õigesti mäletan. Aga enne seda tuleb ta lahti teha. Siin on klipid ja siis tuleb ära võtta need. Üks klipp juba nii lihtsasti tuli lahti. Kuidas meil teise klipiga lood on? Teine klipp on märksa raskem. Mismoodi need klipid lahti käisid, kes see mäletab? Apsti. Klipid küljest. Saame ära võtta need paelad, mis teda siin kinni hoiavad. Ups. Kus siin taga need lõpetsid olid ka? Juhe. Näita mulle. Mis siin all toimub? Aha. Ops. Avadi. Nii, ka siit poolt on siis vaja eemaldada ristpeaga samasugune kruvi, et saada lahti see vaibatikk nii-öelda. Nii, nüüd kui ma ei eksi, siis meil oli vaja ka see plastik küljest ära saada, mis on meil siis kuidas kinni. Siin on üks kruvi. Siis on meil sealt taga üks kruvi. Aps. Seal taga pool. Tagaseinas on vist 2 kruvi, aga kindlasti on meil siin üks kruvi. Aha. Nii, siis on juhtmed. Nii, üks on siis sensor, kas pardakas on lahti või mitte. Ja teine on siis juhtmed valgusele siin. Lilla kollase triibuline läheb tahapoole. No, tule nüüd ära. 1. 2. Nii, mis meil siit tuli veel eemaldada? See plastik siit tuli eemaldada. Aga mismoodi sina kinni oled? Lihtsalt siit kõrvad. Me saame lapikuga seal taga on üks tüübel, kas lapikutab ta ära? Ma lihtsalt tirisin ta ära. Jäi terveks ka veel. Nüüd saab ta sealt tagant ära võtta. Ja siis on pistik BMW sellele taskulambile. Siin ääres on 2 nõksakat. Need võetame sisse, peaks küljest ära tulema. Ops. Nii, vaibadükki eest ära. Nii, siis on vaja eest ära võtta see ohusuunaja, äkki on ta nimi või?
tulid ära niimoodi või? Asja kinni oled? Kas need tagumised tuli ka lahti lasta või? Igaks üks lasen. Oligi need ära võtta. Et peaks kuidagi need kruvid siit kätte saama. 1, 2. Nii. Ja nüüd, kui kõik see posu on eest ära võetud ja meil on auto nii laiali, siis tuleb veel asju eest ära võtta. Nüüd siin taga on niisugune peesikas asi. Üks kruvi on meil seal sees ja siis üleval on üks must klõpats, mida tuleb siis äkki vastu päeva keerata, et see lahti tuleks ja siis me saame kätte oma salongi filtri. Ei ole rist peale. Oi kurjamit, torksi toppin sakslased siia. Toome siis torksi. 20 äkki oli või? No vaatame, kas oli torks 20. Kas see juba lahti või ma ei ulata selleni? On hallid načalnikud. 100% on torks 20, aga siin on mingi asi, mis segab ees lõhume ära. Ei ole torks 20 veel, nagu oleks ju. Nähtavus on ka super. Identne ju sellega. Jaa. Jaa. Palju pärast võtame siis mingid teised torksid ka. Torks 15, kuidas istub sinna? Ei istu. Torks 25. Ei istu. Võime uuesti. Torks 20. Ei istu ju. Ei ulata. Aru ei saa. Kas tõesti ei ulata siis või? No nii, siukene asi oli seal taga peidus. Siin on siukene kõri pandud, et saaks lõõbusam, et saaks põnevam. Ja kätte sain ma siis ainult sellega, sellepärast, et padrunid ei ulata tänu sellele kõrile, nii et torks 20 kruvvarit on selle jaoks vaja. Aga kui me nüüd siia vaatame, siis seal taga on meie salongi filter, võtame välja, vahetame ära. Niimoodi. Kas siin on kirjas ka Airflow? Ei ole. Jätame meelde, et ta niipidi tuli välja. Ja nagu näha, siis siin on ilgelt palju igast jama, mis tuli koos sellega välja. Nii et koristame kõik selle ära ja alles siis saame panna uue filtri tagasi. Oh no, eelmine omanik skämmis mind. Kui nüüd vaadata, siis üks neist on uus filter, teine on vana filter. Sõudis arvata, kumb on. Ja need ei ole ka üldse mitte samasugused. Nii et lõbus. Nii palju ma võin öelda siis, et ise endale, kui ma siit tagasi tulen, filtroni kiri on siin pool. Need plastikalused on siin pool ilusti ja nüüd mõtleme, mis me edasi teeme antud olukorras. No nii, nädal on möödas, mikrofonid on kaasas, juhet ei ole, aga mis mul veel on, siin karbi sees on siis uus kliimasiil. Paneme selle külge. Siin on meil siis uus, siin on meil ilusti vana.
ega arvatavasti siit ilusti näha ei ole, aga see on ilusti BEM-i logoga, Bear on ka siia peale pandud, nii et mul on alust arvata, et tegu on 95 aasta originaaliga või siis millegi hiljem kuskil esinduses võib-olla siis ära vahetatud. Aga uus on meil mingisugune lihtne Thermotech, läheb sisse ja asi vask. Nüüd ma ei tea, kui palju ma siit viimane kord rääkisin, aga igastahes nii sealt poolt kui ka siis salongi filtri poolt on ilusti ära tõmmatud tolmukaga kõik vähegi süttiv lehepuru ja muu taoline. Ja nüüd, kuna mul olid valed salongi filtrid, siis ma lihtsalt klopsisin ja puhusin õhuga selle salongi filtri nii läbi, kui ma vähegi sain ja lükkasin selle lihtsalt sinna sisse tagasi ja tegeleme sellega kunagi tulevikus. Aga paneme selle külge. Jällegi asend on maksimaalselt ülikõva, aga proovime hakkama saada. Nii, ja enne veel, kui me paneme selle põrandajupi siia tagasi, proovime, kas asi töötab ka. Paneme süüte sisse. Esimene aste. Teine aste. Kolmas aste. Neljas aste. Kõik töötab. Okei, ma võib-olla natukene ruttasin ette seal videos, sest et mul oli ka muud tegemist. In fact, kui sa kuulsid seda, ma olin enam kui kindel, et sa juba kuulsid seda, hakkasid klõps kommentaari kirjutama, aga mul ei ole kõiki kiiruseid. Mul oli ainult esimene ning teine. Ja siis ma mingi moment hiljem pimedas testisin veel seda värki ja nüüd, mis ma saan öelda siiamaale, on see, et kliimasiil võib-olla isegi see vana originaal võib-olla läbi olnud, muidugi see on tuleohutusaspekti koha pealt hea, et ma selle ära vahetasin, aga meil on ainult esimene ja teine ja kui ma testisin, siis mingi moment oli see, et mul oli 4. astmes ja mul oli ikkagi siis 2. astme puhur nii-öelda ja siis ülilambist läks ta full blast tööle ja siis ma olin nagu, et jäämatsin ära, kruttisin kiiresti kinni, aga mis ma arvan nüüd, mis ma arvan, et minu viga on siis see tulede paneel ise. Ma ütlesin tulede paneel, kui võtta etteruttavalt, mis ma mõtlesin, on see kliimapaneel, et täpsemalt see ventika nupp siin, sellepärast, et kui ma pimedas testisin seda, mul valgustus on siin, aga siin valgustust ei ole. Mis näitab, et mingisugune probleem on sellega. Nüüd võib täiesti vabalt olla see, et lihtsalt pirnid on läbi ja viga on kuskil mujal, aga ma nägin ka ühte mingisugust videoklippi siin vahepeal uurisin, kus tegelikult see lüliti siin kohas on natukene nagu võtmekujuga nii-öelda. Et tal on hambad ja kui sa keerad, siis ta lükkab mingisuguse kontakti vastu ja siis tänu sellele ta siis teab lülitada või saata seda voolu õigesse suunda, elektrisõnad ja iga midanes veel. Mina ei ole elektrik, ma ei tea. Aga see on üks variant, mis siin võib veel valesti olla. Seal videos võeti lahti, uuriti, kontaktid võivad halvad olla, tegu on 10 aastat seisunud autoga, ei ole absoluutselt välistatud. Aga jah, hetkeseisuga on see, et tuleohtlik loodetavasti see ei ole, aga kliimapaneel ei tööta või midagi siin ei tööta nii, nagu ta päris täpselt peab. Et siukene kiire video. Kui sulle meeldis, võid panna like'i, kui sind huvitab, mis sellest autost edasi saab, võid alati subscribe'ida siia kanalile, juhul kui sa seda juba teinud ei ole. Ning kui sa jõudsid siia lõppu, sa võid anda ilusti märku, kui sa tead, mida on veel. Võiks uurida, mõõta, mis iganes, et kus mul see viga on. Ventikas ise võib ka olla probleemiks, ma lugesin,
aga ma ei ole kindel, sest et ta läks sinna 4. asendisse ja esimene, teine ning 4, siis ta väga ei vilisenud kah või ei andnud märku, et oleks läbi. Aga vot, siukene seis siis.